guys tara na azo khare Rocky's Cafe la yo thiri khan gonse ro ya Rocky's Cafe che do samsta ra bas gangsa ene gudi shi yo ki khare samsta ene mambo gudi sha lama bi mano zero fishing ba is kazan dol gope she ro la go le ina gope bindo kilo ni da chaga chasa je la ya fit was cha gi to bera ha was cha da da kilo ni da chaga thad ma di che wa tanda oi ani police wala yo de di shi ro de la ani ega dar par ada da nagar nene dora patigul map hab nene hab to doshan digo ro nene ma thungi na le na kulul li na police station police ka gari ta to le dor to Rocky's da khali de la ऐसे है शॉट रेल रील या वो जो रो ने खाला शिंबु जी सा पिज्जा या मासा ओरा wings शिंबुदा wings Rocky's tosa lamga da lamba 100 dukja da azu uzu gyan door da Rocky's na because Rocky's da ya khala ya por ya ma thir real six se ho ya nyam par chi gyaw ya ning je mo sa ja ya azu jingbo ye thos ya jingbo stang a xie chai me da xie chai na nga follower nyung do na da ti xie ge de me ho cha na what a romantic view यार मजा आ गया भाई फील लेना है तो फील ले सकते हैं भाई सही में and what a background यार the इंजी मी खासी जियो फील दोतांग दिस पेनिंग जुमो दियो अनि rainfall and cloud greenery and what a food यार everything is perfect amazing timing let's go guys hello guys chicken is left जल्दी खाओ ठंडा हो जाएगा guys the three dish sawa chinga ida I think me mongko ji khaju de dur chikte shada de chicken penny white sauce welcome to Rocky's Cafe ma shimyo har ti chignun taura let's see how is the taste around so Instagram imare YouTube na lo da ngi subscriber la khaju page do choro di agum di digo esa cheesy full cheesy guys okay let's dig in so everybody should visit Rocky's Cafe guys ta also cheese ta takta de seshe the sagma back ko chisha da let's dig into chili chicken yeah taste it oh shall I taste it yeah okay
That dida kuch some juicy re do the juicy. Describes it. Sone pe swaga, oh my god, so juicy. Hello guys, tanda anzo khala sa jala, tanda root cafe la ice cream sa order da, and thing le chu, ana solo, and kyu shu chung sta eka khala shimbu shu diyo, so amazing guys, ani guys anzo Rocky's Cafe leng thona lena disha, langa duja du, langa une duja du da, khala bi kong kyu risha takla ro risha, and tini da namshi. Change chuzu hazard almost 9 o'clock. Chua go chua. The Manali Shimashi Mr. Khalas Sare. Ani on the Delhi Shakta. Kazan Kazan Rizida Nandini Dela Sado. Ani Hasan Yutroso. Ani Hadi Thomas. I think it's locked. Hansarish, Yoshimyodo. Did the packaging to the pen lower ratio. Kiss it to Chochi. No Janzo Sida Nyata. Guys, dirda. Oh my goodness, packing tada. Tender. दिखा रहे Tender coconut. ये कोकोनट है ना ये हाँ, कोकोनट coconut है. और ये कॉफी कॉफी ओ कॉफी है इसका तो कॉफी चैन ताऊ किस शबा खासा है Berries सही कौन सा है यानी बेरीज hazelnut हेज़लनट कौन है hazelnut chocolate. हाँ यहाँ एक चाहिए और तो एंट्री उतो सो तो मी एंट्री उतो सो कि रात को 9 बजे ही आइसक्रीम खाना है वाह एंट्री जामो तो धंधे खाना है वो पूरा टमाटर दे सकते हैं बापा तंग तंग खाना जिसको ये हेज़लनट है ना Is it what is that down? गाइस आइसक्रीम खा लो ये शिमुद नहीं था टेस्ट कितना ही रहता है था Coconut brown से क्यों रोड है? कोको रंग सही हो दूध कोकोनट रंग सही हो दूध नहीं था it feels good अने नांगलो जूस सही रहा कोकोनट सा ये going to now